Nyob zoo os kuv cov me phooj ywg hmov tshua, kuv vam thiab zoo siab ntau hais tias kuv cov me phooj ywg los yuav noj qab nyob zoo, nyob tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, nyob lub me siab zoo kaj lug xwb ne yom. Ces ntawm no kuv yuav los tham ib zaj lus tuaj mus txog rua tug Vam Yeej Lauj uas nyob sab teb chaws Amelikas ho los yuav tus poj niam Kab Yeeb Thoj rua sab teb chaws Nplog qhov na yom. Es kuv ho yuav los tham txog tus Vam Yeej Lauj no, es kuv yuav tham raws li kuv lub siab xav thiab kuv yuav tham raws li qhov uas ntxim yog hais tias muaj li ntawd mus txug li ntawd tiag ne yom. Es kuv tham no ces kuv yuav tham raws li uas kuv lub siab xav thiab. Tus Vam Meej Lauj no ces tav no kuv laus li no, kuv pom thawj thawj zaug yog zaug no ne yom. Kuv pom thawj thawj zaug yog zaug no es nws twb muab ib tug neeg tua tuag tab mas nws tseem tsiv mus nyob rau ib qho es ua yuav mus ua video tham tuaj mus rau saum Facebook los saum YouTube tej ne yom. Raws li uas ib txwm hnov tej laus tham thiab luag cav thiab luag hais hab, raws li yus paub yus pom hab raws li luag cav no ces tib neeg nyob ntiaj teb no ne yom, tej tug uas luag ho ntaus neeg tuag, luag ho ua txhaum plaub, luag ho ua txhaum tau tej qho dab tsi muaj tsis loj, luag nyob los luag yuav txaj muag hab luag yog tus swb hab luag yog tus uas poob nyiaj poob txiaj tej no ces yog txhaum ib qho no ces luag tsiv no ces luag cia li tsiv lawm ntsiag to, tsis paub hov tes yog mus zoo los mus phem, mus ciaj los mus tuag, mus deb los mus ze ne yom. Ho tus Vam Yeej Lauj no mas ua tua neeg tuag tab mus nyob kiag rau ib qho mas rov qab mus ua zaus los tsawm ciaj tsawm tuag, tus tuag hov ces tus qhov nyiam phem npaum li ub npaum li no tsis zoo no na. Tav no kuv pom thawj thawj tug hlo yog tus no xwb na. Tus txiv neej Hmoob Vam Yeej Lauj qhov mas ntshai yog phem tiag na yom. Kuv laus li no mas kuv pom thawj thawj tug tib neeg uas hais tias txhaum plaub txhaum ntug ua tua neeg tuag, tsiv no es tsiv mus nyob ib qho es ho tham lus rov qab tuaj tsawm luag na. Kuv laus no kuv pom thawj thawj tug no xwb na, luag tej mas luag tsiv lawm ntsiag to tsis paub tes mus deb los mus ze, mus ciaj los mus tuag, mus zoo los mus phem ne yom. Tus Vam Meej Lauj no mas tawv tiag, kuv pom thawj thawj ziag ziag no xwb. Kuv cov me phooj ywg yog nej leej twg ho pom thawj thawj ziag yog ziag no hab xwb no ces nej ho tuaj saib nej ho comment qhia hab yom. Ces kuv cov me phooj ywg tshiab phooj ywg qub hmov tshua, nej txhua txhua leej txhua tus nej ho los mloog kuv tham lub paus kom kawg lub ntsis saib kuv ho yuav tham tau li cas ne yom. Kuv ho yuav tham tus Vam Meej Lauj no lub siab loj, siab nyoos, siab tawv li tiag no, kuv ho tham tau li cas ne, kuv cov me phooj ywg hmov tshua sawv daws ne yom. Tus Vam Meej Lauj no mas tawv tiag tiag thiab na. Kuv laus li no mas kuv li pom thawj thawj zaug uas nws tua ib tug neeg tuag tab nws tsis ntshai li ntag, nws khiav kiag mus nyob ib qho, nws niaj hnub mus thu lus, niaj hnub mus ua video tawm tuaj tsawm rua Facebook los tawm tuaj tsawm rua YouTube li qhov lawm yom. Laus no mas pom thawj thawj tug tus no, raws li luag tej, luag muaj ib qho kev plaub kev ntug ib qho kev txhaum dab tsi na, ua tsiv mas luag tsiv lawm nraim. Cov nyob tom qab mas tsis paub tias nws mus ciaj los mus tuag, cov xav tias ntshe twb tuag lwj tag tom tej lawm. Ces cov xav xav ces cov ho xav tias tej zaum tsis tuag ntshe mus nyob tsum dua qho los dua teb chaws lawm rau qhov xwb ne yom. Tus Vam Meej Lauj no mas coj txawv tiag tiag na cov phooj ywg na, coj txawv tiag tiag li. Yam tej laus xwb hais os, muaj kev muaj cai tsis ntshai lig os, muaj kev muaj cai tsis ntshai lig, muaj kev muaj cai mam li hais mas. Ua, muaj dab tsi tsis hais muab luag tua kiag tuag, mus nyob ib qho tsawm ciaj tsawm tuag luaj no li los. Es nws tsawm ciaj tsawm tuag tias nws tus poj niam Kab Yeeb Thoj no ces nyiam tham Hmoob Fab Kis no na yom, nyiam tsiv mus txug tim Fab Kis no na yom. Ua, tab raws li hnov cov phooj ywg tham coob leej ntau tug saud thiab, raws li nws cov niam laus tham mas yog nws tus poj niam Kab Yeeb ntawd mas nws phem dhau li lawm mas, nws tus poj niam no yuav nrhiav kev tawm yuav nrhiav kev tsiv li ntag lauj. Yog lam muaj tseeb li nws hais es, yog nyiam muaj hluas nraug Hmoob Fab Kis es, nws twb los txog ntawd lawm es nyiam yeej yuav niaj hnub tias yuav tsiv, niaj hnub niaj hmo tias yuav tsiv yuav mus, es ruam tsi na yom. Yog tias muaj tseeb muaj npaum li nws hais es, tam tseeb nyiam yuav khiav yuav khiav nws mus ces, nws twb mus txhaum nws twb mus nyob nkuaj tau tsib lub hlis no ces, nws los txog ces lawm puag ntxov nws yeej tsis paub tes ntuj teb ntsiag moo to, ho tes tsiv mus nyob rau lub teb lub chaw twg los mas yom. Nws lam hais xwb tsis muaj li nws hais na. Yog lam muaj li nws hais es nyiam muaj hluas nraug Hmoob Fab Kis qhov no yom. Hnov lawv ib co tuaj tham tham hab hnov tus Kab Yeeb Thoj no, lawv tej txheeb tej ze hab uas hnov cov phooj ywg ib txhia tham tham mas hais tias nws phem dhau li no lauj. Nws phem phem, nws phem dhau li mas nws muab tus poj niam Kab Yeeb Thoj no ntaus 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 ua li tej laus xwb hais, nqaij ntuag ntshav nrog li no lauj. Nqaij ntuag ntshav nrog li ces nws tseem nws tus poj niam Kab Yeeb Thoj ces nws muab los ntaus ces lawv hais ces nws ho mus nyob nkuaj. Nws ho mus nyob nkuaj, nws ho mus nyob nws lub txim, ces nws mus nyob tau tsib lub hlis no yom. Nws nyob tau tsib lub hlis ces tus poj niam no xav npaum twg los tsis huv siab no ne. Tus poj niam xav npaum twg los tsis huv siab li, tus poj niam yeej los xav tau tag hais tias nws phem tshaj li, nws nyob los nws ntaus luaj li, nws tsawm luaj li, nws yuav muab tua xwb, yog nws tseem mus txhaum los mus hab ces hov tes tsis paub hais tes yuav ua cas li, nws tseem mus kaw nkuaj txog hab ces hov tes nws los txog nws yuav los ua neeg zoo hloov siab hloov ntsws pauv siab pauv ntsws ua zoo los tes nws mus los txog es yuav khib nws theem, nws los txog es nws yuav los muab tua ntxiv no mas tus poj niam no yeej nyuaj nyuaj siab uas tus txiv ko lam mus nyob nkuaj tau tsib lub hlis xwb tab mas tus poj niam ko yeej nyuaj siab tau tsib lub hlis mas ntshai ciaj ntshai tuag tsam ib ntsis hnub twg tawm los ces ho muab tus poj niam ko tua nkaus xwb no lauj. Mas nws yeej nuav tias nws yuav muab tua xwb no mas tus poj niam yeej xav tau hais tias thaum nyob yeej los muab ntaus yeej hais tias yuav muab tua no li, tseem nyob nkuaj tawm rov los txog hab ces ntshai yam khib nws ces ntshe nws yuav muab tua xwb no mas tus poj niam yeej los nyuaj siab tshaj plaws li ces tus poj niam tias tus txiv ko phem dhau li lawm ces tus poj niam ko yuav nrhiav ib txoj hau kev tawm xwb no lauj. Yuav nrhiav hau kev tawm mas hnov li lawv cov phooj ywg hais mas hais tias nrhiav hau kev tawm es yuav tsiv kom dim rau ntawm uas tus txiv ko nrhiav hau kev tawm mas twb tsis hais tias yuav muaj hluas nraug li ub no tos ho ntshe nws ho muaj txheeb ze tej nyob sab Mis Kas teb mas nws xav nrhiav txoj hau kev tawm kom dim ntawm tus txiv siab dub siab lim hiam ko xwb no lauj. Mas nws nrhiav nws txoj hau kev tawm mas nws yeej sab laj tag tsu nws tej viv ncaus tej neej tsa tej tias nws tus txiv ko mas phem dhau li lawm, mas yeej los pheej muab nws ntaus nqaij ntuag ntshav nrog li xwb. Phem dhau li lawm mas tseem nyob nkuaj tsib lub hlis tawm los hab mas ntshe tsis paub tes yuav muab nws tua los tsis paub tes yuav ua cas li. Mas nws xav tsiv, nws xav nrhiav hau kev tawm. Es tus poj niam ko ntshai tuag tshaj plaws li ces tsis pom qab cas li. Ces yog khiav tau no ces tus poj niam ko yuav khiav mus nyob Thaib teb no, tiam sis mas nws hlub nws plaub tug me nyuam theem na. Nws hlub nws plaub tug me nyuam tshaj plaws li mas nws hais tias yog tias nws khiav dim mus nyob Thaib teb ces dim ces tsuas dim nws tib leeg mus xwb, tshuav nws plaub tug me nyuam nws hlub theem nws tseg tsis tau li. Ces ntshe nws yuav xij peem tso es nws nyob tiv qees saib nws tus niag txiv Vam Meej Vam Yeej Lauj ko tawm nkuaj los txog saib nws ho yuav zoo los yuav phem. Yog tias zoo no los zoo ho, yog tias phem luaj li no los ces saib nws ho puas muaj txoj hau kev tsis muaj txoj hau kev mus los nws hlub nws cov me nyuam theem nws tseg tau ces cia nws lam nyob es nws lam tiv qees no na, nws lam nyob nws lam tiv qees saib nws puas ua tiag tiag, yog nws ua tiag tiag los tsam no hlub plaub tug me nyuam ko theem, tsiv nyob ib sab ntuj los tshuav plaub tug me nyuam ko ces hlub theem ces cia nws lam tiv qees nyob es pheej txoj hmoo nyob es los txog saib yuav los ua qhov zoo los ua qhov phem no na. Mas nws yeej ntshai tshaj plaws li no, mas nws yeej sab laj tag tsu nws tej viv tej ncaus tej txheeb ze tej tias nws xav tsiv, nws xav nrhiav hau kev tawm ntawm tus niag txiv Vam Meej Vam Yeej ua Lauj ko, tiam sis mas yog tshuav nws plaub tug me nyuam nws hlub theem. Es ua tias nws yuav khiav mus nyob ib lub teb chaws yuav muab nws plaub tug me nyuam ko tso ua ntsuag los nws hlub theem nws ua tsis tau li ko li. Ces ntshe nws yuav lam nyob lam tiv es nws kwv tiv qees es los txog saib nws hu tias nws yuav muab tua li xwb no ces saib nws puas tua, nws tsis tua no los ho tiv qees nyob. Ho yog nws tua tiag tiag lawm no los ntshe yuav pheej txoj hmoo tso es xij peem li xwb es ua cas los ntshe yuav ua ib siab xij peem, saib yuav zoo yuav phem los xij peem li xwb vim tias hlub plaub tug me nyuam ko no na yom. Raws li lawv tham mas yeej yog ua li na cov phooj ywg na yom. Hab ib yam li uas tus niag txiv Vam Yeej Lauj ko hais na, yog tias lam muaj tseeb li uas niag txiv Vam Yeej Lauj ko hais ces niag txiv Vam Yeej Lauj ko nkag plaws hauv nkuaj ko xwb ces qhov nyuag Fab Kis teb xwb na yom. Twb tsis yog Mis Kas teb ho Fab Kis teb xwb ces yog lam muaj tseeb li uas Vam Yeej Lauj ko hais es niag tos tos cia hnub uas niag Vam Yeej Lauj ko tawm los tso na, niag tos tos cia hnub tawm los tso es mam li niaj hnub tias yuav mus qhov, yuav mus qhov no. Nws yeej tsis muaj ib pluaj siab qhov na. Twb yeej yog tus Vam Yeej Lauj ko phem dhau li lawm, nws yuav nrhiav hau kev tawm tab sis mas nws tseg tsis tau nws cov me nyuam li xwb na. Nws tseg tsis tau nws cov me nyuam li no ces nws haj li pheej hmoo no na yom. Nws haj li pheej hmoo zias nyob saib ua cas no tab mas txawm tua tiag tiag li no na. Ua li ko ces ntshe nws ho xav tias nws yuav tsiv, nws yuav nrhiav txoj hau kev tawm tsu Fab Kis teb es kom nws dim nws txoj sia no mas. Tab mas tshuav nws plaub tug me nyuam ko no ces ntshe khib tus txiv ko heev lawm ne. Khib tus txiv ko tshaj plaws, ntshe tus txiv ko ho paub me me thiab ces tus txiv ko txawm hais tias yog nyem yog hluas nraug, nyem yog li ub li no no ne. Tab txawm leej twg los yog tias muaj ib tug neeg es pheej hawv qw niaj hnub niaj hmo yuav muab tua ces txawm leej twg los yeej yuav nrhiav hau kev tawm na yom. Txawm leej twg los yeej yuav nrhiav ib txoj hau kev tawm mus nyob dua ib lub teb chaws na yom. Twb yog tej tus poj niam ko thev tshaj plaws li na. Yog lam li uas Vam Yeej hais ces Vam Yeej tau 5 lub hlis los txog ces yeej nrhiav tsis tau mus rooj teb twg mas. Tsis tau pom dua li os cov phooj ywg. Ua cas yuav muaj tej tug tib neeg zoo li ko yom? Yuav ua es luag ntshai ntshai, luag nrhiav hau kev tawm es tsis muaj ib txoj hau kev pab tau na. Lawv cov viv ncaus lawv cov niam laus tej na yom, hais tias nws yeej ntshai mas thaum thaum nyob mas yuav muab nws ntaus mas yuav muab nws tua mas tam tseeb nws yuav tawm los tiag mas tus poj niam kuj yeej ntshai mas nws mus nyob hluas nkauj mas tus poj niam kuj yeej ntshai tshaj plaws hais tias hnub twg tawm nkuaj los ces, hnub twg tawm nkuaj los ces ntshe yuav muab tus poj niam ko tua li, es tus poj niam ko yuav nrhiav hau kev tawm no tab mas nrhiav tsis tau ib txoj hau kev tawm li. Nrhiav tau los tshuav cov me nyuam ko mas khuam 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 rau cov me nyuam ko mas haj li mus tsis tau, nws tawm plaws los ces nws txawm tua tiag no na. Tsis paub hais lauj, yus laus li no mas tsis tau pom dua ib tug neeg uas yuav tawv npaum li no lauj. Luag tej luag txhaum plaub txhaum ntug na, luag ntaus neeg tej luag txhaum ib qho plaub hov loj na. Luag nrhiav txoj hau kev tsiv na yom, luag tsiv lawm ntshe mus tau na. Tib tug Vam Yeej no tiag mas tam tseeb li lauj. Nws nyiam hais cas los hais dag tias nws muab nws tus poj niam tua, nws muab nws tus poj niam tua tso es nws nyiam tua nws hab no tab sis mas ib lub mos txwv nyiam poob lawm es nws tua tsis tau nws no lauj. Nws haj tseem los dag li no na yom. Yog nws muaj siab ua li qhov tiag ces mos txwv ces tsheej teg los mas. Tus tsis es niam poob ib lub lawm es niam tshuav ib lub tua tus poj niam xwb no yom. Tib neeg siab nyoog tiag tiag lauj. Koj peev xwm tso plhuav tej lub mos txwv hlau rau tej rab phom es tawm nkaus rau nws tus poj niam uas ib txwm nws nrog ua neej na yom. Tawm nkaus rau nws tus poj niam ib txwm nws nrog nws ua neej, koj peev xwm tawm nkaus rau luag tua ua luag niam hua siav hua pa ntshis ua luag mus los mus twb tsis tau luag qaug hlo tuag kiag ntawm tej li mas ua siab phem tiag li os cov me phooj ywg. Muab tua tuag thiab mas nws khiav mus nyob ib qho tsawm hais tias yog tus ko tsis zoo, qhov pom ib qho mas nws txawm siv tawm plaws los tham tias nws hlub hlub li, nws hlub hlub li es nws tsis tau tuag, es nws nyiam tos saib yog nws tus poj niam nyob qhov twg no ces nws nyiam los tuag rau qhov ntawd no lauj. Nws nyiam ua txuj tawm los tham ib qho li no tag. Tab mas saib mas tsam no, tsam no mas twb rov qab tawm los tham tias nws yeej tsis tuag ib zaug li. Thaum ua neej nyob saum no twb tsis sib hum ces txawm tuag mus txog hauv los tsis sib hum ces nws tsis tuag ib zaug li hab no lauj. Tus txiv neej ko mas ua siab tawv siab loj muaj tswv yim tshaj tiag na. Ib rab riam ob phab ntse na, yuav ntxeev sab twg hais los twb yog tag nrho li na. Thaum ntej ces nws yuav tsiv mus kom tus poj niam nyob tsuas thaj chaw twg ces nws los tuag rau thaj ntawd no lauj. Tsam no mas ho tias tsis tuag ib zaug li hab, nws khiav mus nws nyob nws hab xwb no lauj. Ib hnub hais ob peb, ib hnub hais dua zaj, ib hnub hais dua zaj, ib hnub hais dua yam li lauj. Tsis tau pom dua ib tug neeg es hais tias tua neeg tuag ntaus neeg tuag es khiav mus nyob ib qho es yuav tsawm tuaj rau saum uas Facebook hab tsawm tuaj rau saum uas YouTube tej li yom. Tsis tau pom dua li cov phooj ywg. Tus vam meej Thoj no tawv, tus vam meej uas Lauj no tawv tiag tiag li, ua txhua yam txhua tsav txawv tshaj plaws li lawm yom. Tus poj niam Kab Yeeb Thoj no los ruam tshaj li hab lauj. Twb ntshai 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 luaj li, coj tsis tau plaub tug me nyuam ko tsiv los ntshai tshaj li, twb yeej paub tias hnub twg yog nws tawm plaws hauv nkuaj los ces nws yuav tawm los muab tua xwb ces ntxov ntxov nrhiav txoj hau kev khiav es plaub tug me nyuam ko ces nws kuj nyob nws as. Nyob nws es mus ob peb xyoos nyob ruaj nyob ntseg lawm ces tej tug txiv neej Vam Yeej Lauj ko na yom twb tsis tsim txiaj li ces tes puav nrog tej me nyuam ko nyob ces tus poj niam ko na yuav mus Fab Kis teb ces nws mus nws, nws tib leeg nws mus nws es nws nyob ob peb xyoos nyob ruaj nyob ntseg na. Yog tias tos tau los mam tos tej nyuam, ho tos tsis tau los Ib leeg nyob ib sab ntuj yuav tom qab tej nyuam hlob tiav neej tag mam li sib nug moo los thiaj tau ne yom. Thiab ntshai ntshai paub ntsoov hais tias tug txiv ko ces tawm nkuaj los hnub twg ces yuav los muab tua hnub twg xwb es yuav nrhiav hau kev tsiv no. Tab mas tseem tias tseg tsis tau cov me nyuam li hab, tseg tsis tau cov me nyuam li hab es yuav lam nyob pheej hmoo no na yom. Twb yeej paub ntsoov tias tus Vam Yeej Lauj ko ces tawm los ces yuav tua xwb no ne, txaus tua tiag tiag li na. Tab mas tsam no mas tus Vam Yeej Lauj no mas nws muab dag hais tias nws muab hluas nraug nyob tim Fab Kis teb, es nyiam yuav ua ntaub ua ntawv mus Fab Kis teb, lawv nyiam los tos tej no lauj. Qhov no ces twb txawm yog nrhiav txoj hau kev tawm ntag lauj. Tsis hais tus poj niam Kab Yeeb Thoj ko tsis hais leej twg na yom, tsuas yog muaj ib tug tib neeg xav xam hais tias yuav muab koj tua yuav muab koj cas ces yog tias nrhiav tau txoj hau kev tawm ces nrhiav tawm xwb tiag los mas, nrhiav tau txoj hau kev tsiv ces tsiv xwb tiag lauj, tsis tsiv luag tua tiag tiag lauj. Ua cas tus txiv neej Hmoob Vam Meej Lauj ko mas haj txawj phem tiag tiag hab coj txawv tiag tiag lauj. Laus li no tsis tau pom dua ib tug tib neeg es tua neeg es tua tag yuav nyob tom tej tsawm ko, txawv tshaj plaws los cov phooj ywg lauj. Nej cov me Hmoob Nplog no yom, nej cov me Hmoob Nplog uas ntshaw ntshaw Hmoob Mes Kas ib na, zaug no mas muaj ib nrab mas cas los tseem ntshaw theem no, tseem nyob ntshaw theem mus yuav tso es ciaj nyob tuag tseg lawm, ho muaj ib nrab mas ntshai lawm, ib nrab mas cas los ntshai tsis nco qab ntshaw pob nyiaj ko li lawm yom. Kuv hais kiag qhia nej na, tos cov niag txiv neej Hmoob Mes Kas es tos los nrhiav poj niam txog rooj teb, rov sab puag tim no tos los nrhiav txog rooj teb chaws teb chaws Nplog ces nyob sab tim ub nws yeej phem dhau lawm na. Poj niam hais los nws yeej tsis yuav tsis yoom, ho kwv tij neej tsa hais los nws yeej tsis yuav tsis yoom na. Nws haj li los nrhiav poj niam txog teb chaws Nplog na. Ua cas nej yuav ruam luaj li? Lawv cov neeg teb chaws Amelikas tid lawv muaj cov coob, lawv cov tsim txiaj lawv yom, lawv cov tsim txiaj uas lawv nyob zoo vaj zoo tsev, lawv muaj zoo hauj lwm, lawv muaj noj muaj hnav muaj noj muaj haus lawm. Twb tsis hais lawv nqa nyiaj tsu nej mos, nej muab nyiaj ntiav kom lawv los nrog nej nyob ob peb hnub xwb lawv twb tsis los mos. Ua cas nej cov Hmoob Nplog ko es nej cov ntxhais Hmoob Nplog ko no yom, nej yuav ruam dua li ko li? Nej tsis paub hais tias tus thaub laus Hmoob Amelikas thiab na, tos los teb chaws Nplog ces yeej los nyob tsis tau tid na. Ib txhia ces yog poj niam me nyuam tseem yuav tab mas nws phem nws tawv theem ces nws tsiv nws huab yuam los lawm. Ib txhia ces yeej yog tawv tshaj plaws hais tsis tau li, poj niam me nyuam twb tsis saib tsis ntsia li ces mam li los los mos. Tus tib neeg ces tsuav yog los ib lub teb chaws los nrhiav poj niam puag rooj teb no ces ntshe yog tias tej hluas hluas nyiam tuaj tham hluas nkauj nyiam tuaj nrhiav nyab tsi. Tej tus niag laus tas twb muaj neej lawm ne. Nej puas paub txog hais tias tej tus txiv neej yawg laus muaj neej tag na yom, los teb chaws Nplog ces txawm ua cas ua los twb yog phem ib qho li ne. Txawm ua cas ua los twb yog phem ib qho, tsis mob siab lub neej, tsis hlub poj niam me nyuam, lub siab tsis zoo ua dog ua dig haj li los txog nej teb chaws ne. Ces nej cov ntxhais Hmoob Nplog mas ntshaw tiag li los yom. Ib yam tus Vam Yeej Lauj no na, zaum no na, nws muab tus Kab Yeeb Thoj ko nws muab tua kiag tuag lawm, nws nyob qhov tsawm tag luaj ko lawm. Nej cov Hmoob Nplog ko mas cas los nej muaj tus puav mas nej ntshai zog thiab. Tab nej muaj ib co mas nej tseem ntshaw lawv qhov me nyiaj mas nej tseem ua tiv qees hab no lawm. tus txiv neej Vam Yeej Lauj no mas ib tug neeg uas coj txawv tag nrho laus li no mam li pom xwb na. Tawv tiag tiag li na. Tus poj niam no yeej ntshai ntshai tias tsam ntsis hnub twg tawm nkuaj los txog es muab tus poj niam tua no na. Tab mas tus poj niam no yuav tsiv fab tiv teb los twb tsis tsiv kam tiag kom dhau ne. Tsiv kam tiag kom dhau plaws es kom nws los txog ces twb lawm mas. Ua tej niag me nyuam ko xwb, me nyuam nyob me nyuam es tom qab tej me nyuam hlaub tuaj laus tuaj mam li sib nrhiav mas. Ua tsam no nyob nyob li ko es tus niag txiv ko los txog es muab tua tuag kiag es tus niag txiv ko es mus ua loj leej hab, tsav tshuav cov me nyuam haj yam txom nyem na. Tus poj niam ko los ruam dhau li lauj. Tus txiv twb mus tau tsib lub hlis muaj peev xwm nyob li, twb ntshai ntshai tsis pom qab cas li no tab muaj peev xwm nyob li, paub hais li lauj. Ces kuv tham los li no es peb mam li sib ntsib dua, nej ho caum caum kuv qab mus, kuv tham tsis tuaj los nej haj li hnov cov phooj ywg ne yom.